Дорофеи, ухаҵкы, уара Анцәа имаҵ ууеит, зегь реиҳа илашоу, игәазырҳагоу Афон Ҿыцтәи аныҳәарҭаҿы. Уара урҿиара акыр иҭбаауп, акыр ирацәоуп, зегьы Аԥсны иазкуп. Уара аҩсшьа умаӡамызт Дырмит Гәлиа ирҿиара, анцәахаҵара иазку иусумҭақәа, иеиҭагамҭақәа. Ишԥоудыруеи уара, Гәлиа Анцәа дхеиҵозма? Ҳәарада, нас, Аԥсны ақьырсиан ныха аҭоурых ҭызҵаауа уаҩԥсы аҿыцтәи аамҭазы, уи Дмитри Гәлиа иара иԥсҭазаара авсшьа амаӡам ианҭоуҵаауа. Насгьы ишыҟоу шәымбои, иара нас иԥсҭазаара анҭырҵаауаз зықәшәаз аамҭа асовет мчы акәын. Усҟан ижәдыруеит, нас адуцәа иаҳа ирдыруеит, иахьатәи аҿар ирзымдыруазаргьы, иуҭахыз уара ишуҭахыз уалацәажәар ҟалаӡомызт. Убри азыҳәан убысшәа избеит, нас аҭҵаара саналага, иусумҭақәа срыԥхьо саналага, арыцхәқәа ҭысҵаауа саналага, убысшәа избеит, абри ишақәнагаз аӡәгьы дазааҭгыланы ишҭимҵаац. Уи акы, ҩба, иара иҭызҵаар зҭахызгьы ауаа, уи аган, абри аган ҳазлацәажәо, иԥсҭазаара аган ҳазлацәажәо адинхаҵара иадҳәалоу ҭуҵаартә еиԥш, уаргьы Анцәа дхоуҵозароуп, уаргьы атеологиа аганахьала аҵара умазароуп, еилукаарц азыҳәаны. Уи анаҩсангьы иара дызхысыз аҵараиурҭақәа, асеминариа ҳа ҳазҿыз уаанӡатәи, убригьы уахысыроуп. Сара убырҭқәа санырхыс, иаҳа еилыскаауа салагеит, даҽаӡә ила иамбоз аганқәа иаҳа исызцәырҵуа салагеит. Уамашәагьы избаз убри ауп, абри шәызҵаара сазааины ауп изысҳәо. Уамашәа избаз убри ауп, нас ижәдыруеит, иара 86 шықәса ниҵт Дырмит Дуӡӡа. Убарҭ 86 шықәса иԥсҭазаара ҩбаны ишоуп. Акы, 49 шықәса абри адинхаҵара анышьақәгылоз, Аԥсны ақьырсианра ҿыц инашьақәгылоз, еицыжәдыруа, нас ареволиуциа ҟалаанӡа убри иадҳәалан. Анаҩсан иаанхаз 39 шықәса, уи зегьы зыдҳәалаз Анцәа ихаҵара ианаҿагылаз аамҭа. Нас иазгәасҭеит, зынӡа еиԥшӡамызт, ааи, зынӡа еиԥшӡам. Нас иазгәасҭеит, аӡәгьы убригьы дамыхәаԥшӡеит, аха Дырмит Гәлиа 5 шықәса шагыз иԥсра, убысҟаноуп апартиа даналалаз. Шәара шәазхәыц, уи, нас, убраанӡа, нас, азҵаара цәырымҵуа, избан, иаҳҳәап, нас, асовет мчы шьақәгылахьан, анаҩсангьы ихьӡ дуун, иҷкәынцәа ижәдыруа, нас, ихшара ижәдыруа роуп зегьы, аха абри аҵыхәтәантәи 80 шықәса дырҭысхьан апартиа даналала. Убри азы исҳәарц исҭаху, уи актәи иара иҭахызҭгьы зегь раԥхьагьы даларҵон. Ҳәарада. Насгьы иаргьы акала дацәцеит, усҟан иара иҩызцәа уаа ус апартиа иаламҵакәа инрыжьӡомызт, акала дацәцеит. Аха убри зегьы-зегьы зхылҿиаауа ҳәа сгәы иаанаго, иара раԥхьаӡа иаб аҵараҿы днаган данынижьуаз, ҷышәрак иҵарц азыҳәа ишырҳәо еиԥш, аныҳәарҭаҿы ауп дахьнеигаз раԥхьаӡа. Уаргьы угәы иаанагоит убас, убарҭқәа ирыхҟьо. Ааи, ҳәарада, нас ауаҩԥсы аамҭа уахала иааз акраҵанакуеит. Дырмит Гәлиа иаамҭа убыс иҟан, ари нас ҳазлацәажәо 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжа ус ауми? Иара даниз 70-тәи, 10 шықәса, 19-тәи ашәышықәса иалагӡоу, убысҟантәи аамҭазы нас Аԥсны ҿыц еиҭа ақьырсиан ныҳәарҭақәа реиҭашьақәыргылара иалагеит. Иҳамоуп анҵамҭа, убысҟан дыҟан, ааи, Габрил ҳәа дыҟан, нас усҟан ари Имереҭиа хазы иҟан, ҳара хазы ҳаҟан, ақырҭцәа хазы иҟан, аха Имереҭиа иахагылаз аԥскәабаз ҳаргьы аамҭак инаҵакны убрахь инапы ианырҵеит Аԥсны иҟаз аныҳәарҭақәагьы. Иара абра Аԥсны даҭааит. Дахьааиз, Дырмит Гәлиа дахьиз ақыҭан Уарча дыҟан. Излагәеиҭо ала, убысҟан шәҭӡак убра иҟан иҳәеит, аӡы иӡаахыз ауаа, анцәа дхазҵоз ауаа, анаҩсан даҽа шықәсык аамышьҭахь аӡҩыбжьада дааит. Ижәдыруеит, нас, Дырмит Гәлиа амҳаџьыр иахыганы иаргаанӡа Уарча ауп дахьыҟаз. Нас ианыгьежь уахь ицар рымуӡеит, аӡҩыбжьа анхара иалагеит. Убра аӡҩыбжьа дахьааизгьы иҳәоит иара убра ишыҟаз аныҳәарҭа, қьырсиан ныҳәарҭа, Иара иадкыланы ишыҟазгьы, ахәыҷқәа рзыҳәан аҵара хыддырҵоз убыс иҟан, уброуп раԥхьаӡа Дырмит Гәлиа аԥхьашьа аҩы шахиҵаз. Нас иара ижәдыруеит, ҳара, нас ари са сызлацәажәо, издыруа, еиҳарак ахынтә здыруа, иара иавтобиографиа иаанижьызгьы, уи анаҩсангьы нас иҷкәын Гьаргь Гәлиа «Саб изку» аповест ҳәа нас ижәдыруеит. Уи хәыҷык асовет аамҭа иақәшәогьы иоуп, иара маҷгьы уи ицрасқәеит, избеит. Ааи, ааи, уи нас хәыҷык, сара исҭахуп, шәымбои, ҳара аԥсуаа ус ҳаҟоуп, нас иахьа ҳазлацәажәо атемагь налаҵаны, аԥсуа, нас уи аԥсуаа ҳакәӡам зегьы, ауаа зегьы ус иҟоуп. Абри хәыҷык иацҵаны арԥшӡара, насгьы ҳара иаҳгәамԥхо хәыҷык ҳнаскьаны, иԥхьакны иргыланы, ааи, убысшәа нас иҟоуп, аха аҭоурых ҭызҵаауа ауаҩԥсы, ауаҩԥсы иԥсҭазаара ҭызҵаауа наукала изнеиуа, убырҭ среиуоуп саргьы, уа ус еиԥш иҟоу азҵаара цәырҵыр ҟалаӡом, апатриотизм анаукаҿ иҟаӡам. Иҟаз шыҟаз умбакәа, уаҵә иаргьы дузеилкааӡом, ажәларгьы иашоу мҩак узықәҵаӡом. Иара даниз 18 шықәсеи, абри аныҳәарҭақәа Аԥсны рырҿыцра ианалагаз еиқәшәеит, убригьы унарбоит иара машәыршәа убас дшышьақәымгылаз. Ааи, ҳәарада, ҳәарада, насгьы зегьы иаадыруеит, нас иҭызҵаахьоу иԥсҭазаара иаҳдыруеит, ани аныҳәа ԥхьыӡқәа идыруан, аныҳәа ԥхьыӡқәагьы еиҭеигон, аха уи анаҩсангьы ашәа бзианы иҳәон ақьырсиан ныҳәарҭаҟны. Абри иара игәы иаланы иҳәон иавтобиографиа аҟны, нас Нхыҵ Кавказтәи асеминариа ашҟа данца, аҵара дахьнеиз, нас аԥышәарақәа дырхымсуази, аԥышәарақәа иалатәаз акомиссиа исиа анахәаԥш, ихаблак ибзиаӡан ҳәа ахәшьара иман. Аха абни ашәаҳәара, ақьырсиан ныҳәара ашәароуп, ашәаҳәароуп са сызҿу, ана ԥшьба изықәгылан. Акомиссиа еиҳабыз диазҵааит. Ашәа уҳәартә еиԥш уахьа уазыҟаҵом аниҳәа, нас урысшәала акәымзи, бызшәа усҟан иҟаз, «Отче наш» ҳәа ҳазҿу, абри ианиҳәа, сзеилымкааит, иҳәеит, абри аҷкәын избан абри ахәшьара бзиаӡаз ирымҭа, иоумаха ашәа бзианы иҳәоит ҳәа, убри аҷыдарагьы азгәаҭоуп, уигьы нас изымбаз рацәаҩуп, аха уигьы акры уанаҳәоит, уи иаанаго уи ауп. Дырмит Гәлиа дшыхәыҷыз, аҵара мацара акәымкәа, иеиҵоз ақьырсианра аганахьалагьы аныҳәарҭа, ақьырсиан ныҳәарҭа дыҩнагыланы дазыӡырҩуан. Уи дахьазыӡырҩуаз аӡҩыбжьагьоуп. Аныҳәарҭа иҟаз анаҩсан Аҟәа анхара даналага, иаҳдыруеит ҳара, ҭаацәара даналала иара, 1911 шықәса азыҳәаны, ари иԥшәма Елена дидкыланы, акафедралтә ныха ҳәа ҳазҿыз, уи иахьа иҟаӡам, нас афилармониа ахьыҟоу игылаз аныҳәарҭа дуӡӡа, абна гәыргьана рхарҵеит дара. Уи анаҩсангьы ҳара иаҳдыруеит, раԥхьаӡатәи аԥсышәала аныҳәара ҿыц аамҭазы аҟаҵара ианалага, акомиссиа нас иқәнагаз ашәҟәқәа анеиҭырга, иаргьы дызлахәыз, Лыхны ицеит аԥҵарамза азыҳәаны, убра 1907 шықәса азыҳәаны. Убра ианымҩаԥыргоз аԥсуа еицырдоз аԥшьаҩцәа дрывагылан, уи анаҩсангьы дадырԥхьеит ихадоу аныҳәаԥхьыӡ, ақьырсианцәа рхаҵарадырга ҳәа изышьҭоу, абри иара аҩнуҵҟа Лыхныха аҩнуҵҟа дгыланы аԥсышәала даԥхьеит. Ари Уарча Аӡҩыбжьа иадан аныҳәарҭа, аха убысҟан убарҭ аԥшьаҭыԥқәа, аныҳәарҭа ҭыԥқәа рҿы игылаз закәытә хыбрақәаз? Иахьазыҳәан иаҳдыруеит, нас, иаҳҳәап, ажәытәӡатәи иҳамақәоу ақьырсиан ныҳәарақәа, нас, ижәдыруеит, Аԥсны, сара ибзианы иҭысҵаахьеит, асиа ишьақәсыргылаз рыҟны 200 ыҟоуп. 200 инареиҳаны. Убарҭ рыҟнытә, нас, 100 инареиҳаны уи ажәытәӡатәи аамҭа иатәуп. Иаҳҳәар ҟалоит, раԥхьатәи зқьышықәса иатәуп. Аха иҟан ҿыц аиҭашьақәыргылара ианалага, ҿыц аиҭашьақәыргылара ианалага, усҟан ус алшара рымаӡамызт. Ари Аурыс-Кавказтәи аибашьра дуӡӡа аамышьҭахь, амҳаџьырра рыцҳара иҟалаз ижәдыруоуп, ахҵәара, агәаҟра, урҭ раамышьҭахь, ҳәарада, нас, хаҳәла Аԥсны аҳцәа идыргылоз ус ргылашьа алшара рымаӡамызт. Идыргылоз еиҳараӡак, нас, асахьақәагь ҳамоуп, егьиуп, ӷәыла иҟаҵаны, амала, аиаша шәасҳәоит, зны-зынла унаҵашьыцуа. Асахьақәа абри Проскудин-Горски ҳәа, нас, еицыжәдыруа асахьаҭыхҩы Урыстәыла убри 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы абра Аԥсныгьы даан, акык-ҩбак абас еиԥш иргылаз, ӷә иалхыз, иаҳҳәап, Калдахәара игылаз асахьа ҟаиҵеит, нас Карла Сиренагьы Кәтол игылаз асахьа ҟалҵахьеит. Сара аиаша шәасҳәоит, иахьа иҳаргыло хаҳәлагьы узадкылаӡом. Убыс иԥшӡаны иҟаҵоуп, насгьы ани аԥсуаа иҳамамзи аӷәаҿы, иара иақәнагоз орнаментгьы ҳамамзи, абнигьы рхы иархәаны аԥсуа ҵас аҟаур ақәҵаны, снаҵашьыцуа убраанӡа убыс сгәы иаахәаны, убыс еиԥш иҟаз, убра игылан, нас аӡҩыбжьа, ааи, нас ахаҳә дыргылт. Нас хәыҷык алшарақәа аныҟала, ахаҳә дыргылт, убри игылан, нас амԥынгьы игылан абри ахь иалхыз, уигьы ӷәыла иҟаҵаз, ишԥашәасҳәари, аԥсуа акәасқьа хәыҷык инеиҳаны ахәыҷқәа аҵара ахьырҵоз. Усҟан нас абри амҳаџьырра иахҟьама, ҽакы иахҟьама, убысҟан ауаагьы иаҳа абри анаҭрахь иаҳа еиханы иҟан, иаҳа инеиуан. Убригьы зыхҟьазеи? Убысҟан, нас, Урыстәыла иаҳа рҽадырҳәалар рҭахызма Аԥсны инхаз, мамзаргьы рҽеиқәдырхар рҭахызма? Ишԥаҟаз? Мамзаргьы ҳара, ирымҳәои аԥсуаа, ҳара Урыстәыла аԥхьагьы ҳадаҳкылахьан ҳәа, нас уи уаргьы уалацәажәахьеит, издыруеит, убри апроцессқәа шԥацоз? Уи, ҳәарада, азҵаара хьанҭоуп, избанзар, нас, аганқәа рацәоуп. Уи ганкахьала еилаҳкаауеит, усҟантәи аамҭа ҳазлацәажәо аԥсуаа азин рымаӡам зынӡа, ишыжәдыруеит, нас Лыхны иҟалаз агьиз аамышьҭахь ақәгыларақәа, зынӡа ақалақь аҿы инхар ҟаломызт, ана аус ачинуаҩс дҟалар ҟаломызт зҳәаз еиԥш, нас еилыркаауан аԥсуаагьы, уашьҭа нас царҭа аныҟамла, ҳазықәшәаз абри ауп ҳәа, аурыс аимпериа ҳаналанагыла, нас иара идин иныҟәиго ақьырсиан ракәын, ҳаргьы нас ҳадгылар бзиоуп ҳәа иазнеизгьы даараӡа ирацәаҩуп. Аха урҭ рнаҩсангьы иҟан жәытәла ақьырсиан рныҟәызгоз, иара абарҭ анҵамҭақәа иҳамоу, арыцхәқәа иҳамоу рыҟны 19-тәи шәышықәса иадҳәалоу убри аубоит. Инанырҵо, ақыҭаҿы иахьнеиз аӡы аахра аныдрылкылоз убыс рҳәон, абри ақыҭаҟны иҟоуп ажәытә аахижьҭеи инкылан измоу ақьырсианра, иҟоуп ҿыцла ишьҭызхыз ҳәа. Аха еиҳараӡак, еиҳараӡак ҿыцла ишьҭырхуа иалагеит, насгьы анацәеи абацәеи убыс иазхәыцуан, усҟантәи аамҭа ҳазлацәажәо ахәыҷы дабаршьҭуаз уаҳа? Уаҳа ҵараиурҭак ыҟаӡамызт, иара иалихыртә еиԥш, игәы иаҭахыз алихыртә еиԥш дахыршьҭуаз, ақьырсиан ныҳәарҭақәа рымԥан иҟаз, иара усҟантәи аамҭазы нас ахәыҷқәа зларааӡоз ашколқәа роуп, ааи. Уа днеиратә еиԥш, аҵара иҵартә еиԥш, аӡы дзаахзар акәын. Уи азыҳәан аӡы дзаархон, нас аҵарагьы иудыруеи, маншәалахап ҳәа убыс иазнеиуан. Уи азыҳәан, ҳәарада, нас, ари иаҳҳәар ҳалшаӡом, аԥсуаа абри нас изықәшәаз рхы иадырхәаны мацара акәын ишахәаԥшуаз ҳәа. Мап, ауаҩԥсы машәырлагьы аныҳәарҭа ашәхамс ихысыз, машәырлагьы ихысыз, иаҳдыруеит аҭоурых аҿы ирацәаны, уи рыԥсҭазаашьа зыԥсахыз рацәаҩуп, рдунеихәаԥшышьа зыԥсахыз рацәаҩуп, иҟан, ҳәарада, аҭагылазаашьа изықәшәаз рхы нрааланы иҟаҳҵагәыр иаҳа ус ицоз, аха нас ареволиуциа аныҟала, илкажьны, илкажьны, аԥсуаа аԥшьаҩцәагьы ыҟан, илкажьны нас даҽакы шьҭызхыз. Уи азыҳәан уи апроцессқәа хьанҭоуп, избанзар, ҳара иҳаздырӡом, уи ҭҵаашьа ҳамаӡам, Дмитри Гәлиа иҩнуҵаҟа ицоз апроцессқәа. Ихәыҷра, иқәыԥшра, адинхаҵара аганахьала. Ҳара, нас, иусқәа рҟнынтә ахҳәаақәа ҟаҳҵоит, џьара гәаанагарак ҳауеит ауп акәымзар, ауаҩԥсы игәы иҭаз, ихы иҭаз, иара дзызхәыцуаз, дшызнеиуаз, уи аҭоурых аҿы дыршьа амаӡам, иҵабыргны дыршьа амаӡам, инақәырԥшны абас акәхап, мамзаргьы абас акәхоуп ҳәа уҳәартә еиԥш, уи алшара ҳамоуп. Сара сгәы иаанагоит, нас, иара иарбан усзаалакгьы ҭакԥхықәрала дазнеиуан, ҳәарада, уи аиҭагақәагьы убысоуп, аха иара, нас, уи ала аҵара ахьиҵоз акәу, аха убри зегьы бзиа ибаны иҟаиҵозшәа, убасшәа сгәы иснарбоит сара. Дырмит Гәлиа анцәа дхаиҵон. Уи анс иурхаргьы, ас иурхаргьы, шәара шәаниацәажәоз, Уасил Аҩӡба ишәеиҳәеит, Камаҷыҷ аниҩуаз аамҭа зынӡа ишақәымшәоз, дзықәшәозгьы идыруан, аха иҟаиҵеит. Уи анаҩсан ҳара иаҳдыруеит, иара аԥшьаҩыра ашәҟәы, нас, қьырсиан ԥшьаҩыра агәырӷьаҿҳәаша, мамзаргьы Евангелион ҳәа ҳазҿу, анеиҭыргоз, иара далахәын. Амала иахьа ҳаздырӡом егьырҭ ашәҟәқәа, нас дара иеиҭыргаз аиҭагатә комиссиа аԥхьажәа аҟны рыхьӡқәа рбоуп. Никәала Патеиԥа иоума, егьи Дмитри Гәлиа иоума, Амаршьан иоума, Александр Ажьиба иоума, Никәала Ладариа иоума, рыхьӡқәа рбоуп. Аха абни еиҳараӡаз ихадаз ашәҟәы иеиҭыргаз, убра рыхьӡқәа рбаӡам. Убри азыҳәан иахьа уажәраанӡа иҳаздырӡом, Дырмит Гәлиа иара иҳәоит салахәын ҳәа иавтобиографиа аҟны. Аха абни ԥшьба агәырӷьаҿҳәаша Евангелион ԥшьба еиҭыргаз рыуа иара иарбан иеиҭеигаз ҳәа ҳаздырӡом. Иаҳдыруа, Мушьни Лашәриа иазгәеиҭеит абри Маҭа иҟынтә агәырӷьаҿҳәаша Евангелион, абри Дмитри еиҭеигеит ҳәа агәаанагара имоуп, избанзар, нас ипрозеи иареи еиқәшәоит аҩышьа, убри азыҳәан. Аха уи зегь зысҳәо уажәы, абри ашәҟәы дуӡӡа џьабаа здибалаз, Асовет мчы анааи, 1917 шықәса азыҳәаны иаанхаз атираж зегьы абра иааидкыланы, абра ҳахьыҟоу шәареи сареи иахьа, Афон ҿыц аныҳәарҭа ашҭаҟны ирблит. Абри игәынкыланы иман, хьаасгьы игәынкыланы иман, даараӡа. Уи азыҳәаны иара ихаҿы ҳаналацәажәо, ихаҿра анҭаҳҵаауа, ҳәарада, уи Дырмит Гәлиа анцәа дышхеиҵоз, уи уа аимакышьа ыҟаӡам. Даҽа зҵаароуп, ихы данақәиҭыз, ҳәарада, ишааԥшуаз инцәахаҵара, асовет мч данҭанагыла, еиҳараӡак, ижәдыруа, 30-тәи ашықәсқәа зынӡа ианаҿагылоз, аибашьра ду аныҟаз, уи аамышьҭахь ишәымдыруеи зегьы, нас убысҟан шаҟа убри инцәахаҵара амч аман инхаз, шаҟа дацәымԥхашьакәа, дацәымшәакәа, иаҳҳәап, иӡыригоз, уи даҽа зҵаарак ауп, ааи. Уи иара нас имырҳау-ҳауӡакәа, иара ус, иарбан усзаалакгьы ҟәыӷан ихы мҩаԥигон егьырҭ аусқәа рҿы. Ҳәарада. Арагьы ус акәзар. Ааи. Акы заҵәык иацҵара даҽа исхашҭыз, иҷкәын иҩуеит Гьаргь Гәлиа, абри иара имаз абиблиа, итәны имаз Дырмит Гәлиа, иара иԥсҭазаара аамышьҭахьгьы уа рыҩнаҭа, иахьа нас амузеи ахьыҟоу уи аҟны есқьынагьы. Ари дацәымшәаӡеит, иаҳҳәап, нас аӡә дааины ибар, егьир, нас дыцын-дысзашшыр, ишԥыкәу иара асовет шәҟәыҩҩы рыҩнаҭаҟны иҷкәынгьы асовет шәҟәыҩҩцәа реизара иалаз иеицырдыруаз, ишԥыкәу абиблиа иахубо иқәыргыланы изрымои ҳәа, усгьы азҵаара цәырҵыр ҟамлози, аха егьи цәырҵыргьы дара есқьынагьы ирыман, иаргьы иман, иҷкәынгьы, уаҳа дакьымсӡеит уи ахьыҟаз. Абдарат, нас шәара араҟа зегь реиҳа иаҳҭаху абыржәы Анцәа иажәа аԥсышәала, араҟа асеминариагьы еиҿкааны ишәымоуп, аус азышәуеит, аиҭагақәа роума, иара анагӡароума, иара аларҵәароума, нас уара азҵаара усҭар ҟалоит хаҭала, иара иеиҭагамҭақәа еиҿурԥшуазар, иабанӡаҳараку, зегь раԥхьаӡа дызлагаз аус ами? Ҳәарада, нас, иахьатәи аамҭа азыҳәан, уажәшьҭа уи ахархәага амоуп, аха иԥсыҽуп. Избанзар, нас иара ианыҟаиҵоз аамҭа шәара ижәдыруеит, усҟан аԥсуа литература ҳамаӡамызт. Ус ауми? Алитературатә бызшәа ҳамаӡамызт, ажәарқәа ҳамаӡамызт. Ауаҩԥсы досу иидыруаз ихы иархәаны, аиҭага аҟныгьы уи ианыԥшуан. Нас, ижәдыруеит, иаҳҳәап, нас, ақьырсианраҟны ҳара еиҭаҳго зегьы злаҩу ажәытә еллин бызшәалоуп. Иара Евангелион ҳәа сызҿугьы ажәытә еллин бызшәалоуп ишҩыз. Убри еиҭазгоз агәыԥ рыбжьара уи абызшәа здыруаз аӡәы заҵәык иакәын, нас аԥшьаҩы Гьаргь Голубцов ҳәа дыҟан, иара нас дахылаԥшуан, Алферов ҳәа дыҟан, убригьы дахылаԥшуан. Егьырҭ аԥсуаа аиҭагаҩцәа, сара иахьынӡаздыруа, ихынтә еиҭаргоз ма ажәытә славиан бызшәа ҳәа ҳазҿу, мамзаргьы аныҳәаратә славиан бызшәа ҳәа ҳазҿу, ма аурыс бызшәа. Иара злаҩыз оригинал бызшәа аҟынтә аиҭага зынӡа иҳамаӡам. Иҷкәын, Дырмит Гәлиа иҷкәын Гьаргь, нас иаб изикыз аҟны убыс иҳәоит, абри аелантә бызшәагьы иҵеит иара, нас дызлынхоз аеланцәа, ааи, аҿатә, нас уи анаҩсангьы аиҭагара даналага. Елин уи ажәытәтә иами захьӡу, иара Елин бызшәа, аҿатә бырзен бызшәа даҿын ҳәа. Елин уи изҿу ажәытә бырзен бызшәа. Сара нас елин зысҳәо убри ауп, ажәа бырзен, мамзаргьы брезен бызшәа, уи ақырҭцәа рҟынтә аԥсуа бызшәа иаланагылаз ауп. Дара жәларык раҳасабала иныҟәызго бызшәа рхазы елин ҳәоуп ишырҳәо. Ааи, ҳара аԥсуаа ҳаԥсуаауп ҳәа шаҳҳәо еиԥш. Ааи, аелин ҿатә бызшәала иҵеит ҳәа, сара уи агәра сзыгаӡом, уи анаҩсангьы ажәытә елин бызшәа иара злаҩыз. Уигьы рыздырӡомызт, избанзар, Мушьни Лашәриагьы зны дсазҵаахьеит, нас, уара аҵара рымҵози абри асеминариа аҟны, саргьы асеминариа сахысхьеит. Асеминариа аҟны иудырҵо аҳаракыра уи узхаӡом, ишақәнаго абызшәа удырырц еиԥш. Уи азыҳәаны, шәызҵаара сазааиуеит, иахьатәи аиҭагеи усҟантәи аиҭагеи еиҿаҳарԥшуазар, ҳәарада, ҳара акырӡа шьаҿа ԥхьаҟа ҟаҳҵеит. Избанзар, ҳара иахьа еиҭаҳго ажәытә елин бызшәа аҟынтәоуп ишеиҭаҳго, сара схаҭалагь снапала акуп. Исҳәаргьы сылшоит, инеиҿасырԥшо дара реиҭагарақәа, Дырмит Гәлиа иҟаиҵазгьы санахәаԥшуа, иубоит оригинал бызшәа аҟнынтә аԥсшәахь иаҳа аиҭагара шымариоу, аԥсуаа еиликаарц иаҳа амҩа ибзианы ушақәнаҵо, дара иҟарҵаз аасҭа. Дара реиҭага зны-зынла, аиаша шәасҳәоит, ишәцәызӡаӡом, уанаԥхьогьы даара ихьанҭоуп абызшәа. Иҟоуп ибзиоу аиҭагақәа, аха иҟоуп даараӡа ихьанҭоу, насгьы иазыӡырҩуа еиликаартә еиԥш даараӡа ихьанҭоуп. Уи азыҳәан, ҳәарада, уи нас, уи ҟарымҵазҭгьы ҳара иахьатәи ҳусгьы ҳзыҟаҵаӡомызт, аха иахьатәи аамҭазы арҭ аиҭагақәа ажәит ҳҳәар ҳалшоит. Уи ушьҭа ҭоурыхуп, иахьатәи аамҭазы ҿыцны иазнеины, уажә ишыҟаҳҵо еиԥш, иара оригинал излаҩу аҟынтә аиҭагара иаҳа амҩа бзиа ҳақәнаҵоит. Уи даара угәахәара усуп, аиеи. Уи нас абиԥарагьы реимадароуп. Ҳара ус зны-зынла ҳхы ҳахымшшаауеи, абри ажәытәан зегь бзиан, иахьа ҳазҿу ҽеиӡам, мап. Сара убыс избоит, иара ари аус аҟны ҳазлацәажәо аҟныгьы, аамҭа цацыԥхьаӡа ҳаизҳара иаҳа иацлон, ҳалшарагьы иаҳа ирацәан. Ус анакәха, убри Дырмит Гәлиа даналагази, нас иахьанӡа иааиз убри анцәа иажәа аԥсшәахь аиҭагара, аларҵәара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, иара аныҳәарҭа ҭыԥқәа рыԥшаара зегьы ирыдҳәалан, зҵаарақәак сымоуп, актәи убас иҟоуп. Уара Абдараҭ раԥхьаӡа абри аныхачаԥа ареставрациала уалагеит, аҵара усума? Асахьаҭыхра снапы алакын, нас, асахьаҭыхра. Асахьаҭыхра знапы алаку ауаҩԥсы иҭахы-иҭахым, адинхаҵареи ақьырсианреи иадҳәалоу аҟазара, уи унапы алакзароуп, ашәҟәы уаԥхьалароуп, избанзар, аҿыханҵаҿы иароуп иҟаҵоу, зегь реиҳа. Нас ижәдыруеит, ақьырсиан ныҳәа дуқәа, адунеи зегьтәи, Европатәи аҭыӡ-ҭыхымҭақәа, арҭ зегь зыдҳәалоу ԥшьаҩы роуми, нас иеицаҳдыруа иахьа уажәраанӡа ҿыц аиҭаира, аиҭашьақәыргылара ианалага епоха Возрождения ҳәа ҳазҿу, ҳәарада, нас уи ала ақьырсианра аганахьалагьы сымҩа сықәнаҵеит, ааи. Нас иахьа абраҟа имҩаԥу аус дуӡӡа, аус дуӡӡа, нас ишымариам зегьы иаҳбоит, сара сахәаԥшуеит интернет аҿы ишәкьыԥхьуа зегьы, археологиа аганахьалоума, аныҳәара аганахьалоума, зегьы аиҭага аума, мамзаргьы ацхыраароума, зегьы сырхылаԥшуеит. Уара уеиԥхыӡуазма абри аҩыза аус? Насгьы араҟа аҭыԥ ԥшьаҿы уаныҟоу, иаҳагьы енергиа унаҭоит, агәалаҟазара унаҭоит, аха убри аҵгәара рацәами иахаҵгылара, уара уеиԥхыӡуазма ари аҩыза аус? Ишыҟоу шәымбои, абри уажә нас ҳазлацәажәо атемагьы абри адҳәалоуп. Иаҳҳәап, Дырмит Гәлиа агәаԥхара изҭеи? Абри аганахьала. Сара Дырмит Гәлиа иааигәара сыҟаӡам, аха агәаԥхара сызҭеи? Анцәа дхазҵо ауаа агәаԥхара рызҭои? Абысҟаара, нас аџьабаа рбартә еиԥш. Ари азҵаара, ари аҭак змам зҵаароуп. Избанзар, иузыҳәаӡом, акы даԥхьан, сара акы саԥхьан, ак ҳбан, ак ҳаҳан, даҽакы мҩак ҳақәнаҵан, уигьы ыҟоуп аԥсҭазаараҿы, ҳәарада. Аха сара лассы инсазҵаауа убри азҵаараҟны убыс сҳәоит, ҳара иҳаԥхьаз Анцәа иоуп, ҳа ҳакәӡам Анцәа дызԥшааз. Иара иоуп ааԥхьара ҳазҭаз. Усоуп ишыҟоу ақьырсиан рҿы, ари уара аҵара ҵаны, мамзаргьы хықәкык шьҭыхны, ус иузыԥшаауо, узныло мҩаӡам. Анцәа агәаԥхара иара иануимҭа, уара иузышьҭыхӡом ус еиԥш иҟоу гәыблырагьы гәаԥхарагьы. Уи азыҳәан, ҳәарада, ианакәызаалакгьы егьырҭ ажәларқәа реиԥш аԥсуа жәларгьы Анцәа ду ихьышьаргәыҵа сакәыхшоуп, дрызхәыцуеит, хьаас имоуп. Аамҭа-аамҭала иаауеит ауаа ҳара иҳамбаӡыкәа. Уи азыҳәан лассы инықәгылоу азҵаара, уаҵәы иаҳԥеиԥшуи, иахьа ҳазҭагылоу аамҭа хьанҭахеит, уаҵәгьы ыҟаӡам, ус са сахәаԥшӡом. Уаҵәгьы ауаҩԥсы диԥшаауеит Анцәа ду, са сус сызҿугьы ныҟәигартә, Дырмит Гәлиа дызҿызгьы ус иациҵартә, егьырахь ахырхарҭақәа иҟоугьы иманшәалахартә еиԥш. Амала акызаҵәык, акызаҵәык уамашәа иубаша, иалскаауа сара, иара абри иус абри аганахьала иҟаиҵаз, абри ихадоуп, нас иахьа ҳазҿугьы иадҳәалоуп азыҳәан. Лассы ижәдыруеит, нас азҵаара ҳарҭоит ҳара аԥсуаа. Шәара шәхатәы бызшәа шәымаӡамызт, аҩыра шәымаӡамызт, уажәытәан, зны аеллинцәа рҩыра шәхы иашәырхәон, нас ақырҭцәа рҩыра шәхы иашәырхәон, ҳәа ишәымдыруеи, нас лассы иҟоуп аҽԥныҳәа. Сара убри иазкны, нас, усумҭак саҿуп, убра убас иазгәасҭеит. Ҳара иҳамоуп анҵамҭақәа, ажәытә анҵамҭақәа, 9-тәи ашәышықәса рыцхәқәа, убра убас иҳәоит, аԥсуаа ирыман рхатәы бызшәа, ақьырсиан рыҟны рхы иадырхәон, аныҳәарагьы зламҩаԥыргоз ашәҟәқәа иарала иҩыз рыман ҳәа убас иарбоуп, уи анҵамҭа ахьӡуп Моравтәи Паннонтәи Кирилл, мамзаргьы Константин ҳҳәоит, абарҭ аславианцәа зегьы қьырсиан рылазырҵәаз, убри иԥсҭазаара убра иарбоуп. Убри аимак-аиҿак анахылҵуа, сара иаазгоит ҿырԥштәыс абас еиԥш иҟоу, иахьа ҳазлацәажәо атема иадҳәалоу. Шәара шәазхәыц, сҳәеит. Аԥсуа ԥшьаҩцәа, 20-тәи ашәышықәса акомиссиа аныҟала, Дырмит Гәлиагь дызлахәыз, ԥшьышықәса рыла еиҭаргеит аныҳәара қьырсианла имҩаԥугаратә еиԥш ашәҟәқәа зегьы. Нас абарҭ ауаа хәҩык-фҩык ԥшьышықәса рыла ианрылша, избан ҳара 2000 шықәса ақьырсианра ныҟәызго, егьырҭ аетапқәа ҳҭоурых аҟны иҟан, изҳалымшози? Ари унарбоит ишҳалшо, иахьа иҳамарымкуеи, нас абри аԥсуа аҳәынҭқарра ыҟазма, иҟамызма ҳәа, ҳара иахьатәи ҳҳәынҭқарра иҟоу зхы иақәиҭны, ари џьашьахәӡами? Ари логикала узнеины ҟалашьа змам усуп. Иахьатәи адунеи аҿы. Убри азы, нас, абдара, зны дара шәисҳәоит, саҭамыз, аԥсышәала абдара. Нас, иаҳҳәап, абри аныҳәарҭа ҭыԥқәа ӷәыла иаҟаҵаз, иаҳҳәап, архитектура, уи ибжьаӡыр ҟалоит, ҳәарада, аамҭа иафар ауеит, аха аҩыра ҳамазҭгьы, уигьы, нас, изфозеи уажәы? Иаҳа иароуп ибжьаӡу, избанзар, ахаҳә, ааи, избанзар, убыс иҟоуп рыцҳарас. Ҳара ҳахьынхон, нас асубтропик ҳәа мҳәои, аҳауа ус иҟоуп. Сара нас снапы алакуп азыҳәан, иазгәасҭар сылшоит, ахаҳәи аихадеи кызаҵәык аанхаӡом, абҩеи. Имԥхасҭоугьы ыҟаӡам, избанзар абни аӡы хырацәоу азыҳәан, ақәагьы нас ирацәаны илеиуеит азыҳәан, зынӡа иқәнахоит. Шәара шәазхәыц, шәара шәазхәыц. Шәныҳәарҭа гылан, сҳәеит сара, раԥхьатәи азқь шықәса. Шәара шәазхәыц, убри аамҭа иалагӡаны иахьа уажәраанӡа шәҟәык ҳамаӡам. Ҳаҟәыҵп аԥсышәала иҩу, уи даҽа темак ауп. Аеллин бызшәала иҩыз абаҟоу? Мамзаргьы арамеи бызшәала иҩыз абаҟоу? Мамзаргьы, нас, абжьаратәи ашәышықәса ақырҭцәеи ҳареи ҳаиднагаланы ҳәынҭқаррак аҳәааҟны ҳаныҟала, ус рымҳәои, шәхы иашәырхәон, дара рбызшәала иҩыз иҳамоу иахьа инханы 13-тәи ашәышықәса иатәуп. Мықәтәи ижәдыруа, нас, Евангелие ҳа ҳазҿу, 13-тәи ашәышықәса, егьырҭ абаҟоу? Ныҳәарҭацыԥхьаӡа, ныҳәарҭацыԥхьаӡа, егьи агымхаргьы, 10 шәҟәык ыҟазар акәын аныҳәара мҩаԥугаратә еиԥш. Егьи агымхаргьы, иабаҟоу нас абарҭ рызегьы? Егьи рыблыргьы акнымхар ауӡомызт, уара ишуҳәаз еиԥш, аҳауеи аҭагылазаашьеи иамхоз. Иԥхасҭанатәит, избанзар, ҳара иҳамоуп анҵамҭақәа, иаҳдыруан Лӡаатәи, нас Пицундатәи аныҳәарҭа ду, апатриарх, аԥсуа патриарх итәарҭа ахьыҟаз, анҵамҭақәа нханы иҟоуп, аԥсуаа абри иганы ирҵәахит, иԥхьакыз аныҳәарҭақәа рыҟны ауаҩԥсы имбо. Иганы ирҵәахит ҳәа, нас, ус анҵамҭақәа ҳамоуп, аха ихырҵәахыз ушьҭа иахьа уԥшааргьы уа егьзынхаӡом. Уи анаҩсан иаҳдыруеит, иаҳҳәап, абри аҳаԥқәа ахьыҟаз, ақьырсианцәа монахцәа, нас иаҳа рыԥсҭазаара хадыркылоз, убраантәигьы 20-тәи ашәышықәса иҭыганы, уажәы Оҭҳара иҟоу, Мҷышь ахықәан иҟоу, убра иҭыганы иргеит ҳәа, ақырҭцәа ааны иҭыганы иргеит ҳәа убысгьы информациа ҳамоуп. Аха, аиеи, ҳәарада, уи анаҩсангьы сара нас ҿырԥш ус ишәзаазгар ҟалоит, албанеццәа ҳазҿу, нас Кавказтәи албанеццәа ҳазҿу, иахьатәи Азербаиџьани Ермантәылеи рыбжьара инхоз. Абарҭ ауаа дара ҳа ҳаиԥш ақьырсиан рыдыркылт, ирыман рхатәы бызшәа, аҩыра бызшәа, ақьырсиан рыдыркыл аамышьҭахь. Аха 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭа аҟынӡа шәҟәык рымаӡамызт. 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы профессор Алексиӡе ҳәа дыҟан, Египет дцеит, Синаи аҟны убра иҟоуп ақьырсиан монахцәа рныҳәарҭа ацқьа Екатерина лыхьӡ зху, убра ҩ-шәҟәык рыԥшааит. Убри ирыԥшааз ашәҟәқәагьы хахь қырҭшәа бызшәала иҩын, аҵаҟа палимпсест ҳәа ҳашьҭоуп. Нас аҵаҟа дара рбызшәала иҩын. Сара ус сҳәеит еиқәшәарак аҟны, уара абра, убраагьы сҳәеит, убри ақырҭцәа монахцәа неины абри ианырымхыр ҟамлаӡози? Избан даҽа тәым жәларык, еллинцәа ыҟан, акоптцәа ыҟан, мраҭашәарантәи иааз ыҟан, абарҭ рызегьы аӡәы инимхӡеит, абарҭ ақырҭцәа изанырхи ҳәа азҵаарагьы ықәсырхеит. Изхысҳәаауа, уи нас ҽак ашҟа ҳагоит, аха ари атема, ааи, ари атема сара агәра шәсыргоит, ҭоурыхҭҵааҩык иаҳасабала, ани аԥсуаа срыдгылоуп, сыԥсуоуп ҳәа акәымкәа, мамзаргьы ҳҭоурых садгылоуп ҳәа акәымкәа, ҭоурыхҭҵааҩык иганахьала, нас абызшәа, ажәытә бызшәақәагьы здыруа, сара агәра шәсыргоит, ажәытәан ҳара ҳхы ишаҳархәоз, аҩыра, аеллин алфавит, аеллин бызшәа алфавит шьаҭас измаз, аха уанаԥхьо ԥсышәала уаԥхьаратә еиԥш. Ус еиԥш иҟаз аҭагылазаашьа рыман абарҭ зыӡбахә сҳәаз албанеццәа, Кавказтәи албанеццәа ҳазҿу, ус еиԥш иҟаз аҭагылазаашьа рыман аланқәагьы. Нас аланқәа Осетиа, убырҭгьы аҭагылазаашьа рыман. Ҳара аланцәа ақьырсианра рызназгаз аеллинцәа роуп, аха ирыцхраауаз аԥсуаа аҳцәа роуп. Нас дара ирзыҟаҳҵоз ҳхазы ак ҟамҵаӡакәа уахь ҳцоит. Ус анакәха, Абдараҭ, нас уи анцәа идҳәалоу аусқәа нас еилыскааит. Уара уҵарауаҩ дууп, аусумҭақәа рацәаны, нас ирацәаны иумоуп, ирацәаны иҭуҵаахьеит, насгьы даара иџьашьахәу ахҭысқәагьы цәыругахьеит, издыруеит. Убырҭ зегьы рҟынтәи сара даара интерес исымоуп, уаналагоз убри алагьы уалагеит, усҟан иуҳәеит, нас ажәытә ҳара ҳаԥсуа ҳдинхаҵареи уажәтәи ақьырсианреи усҟан акоуп уҳәеит, раԥхьаӡа уаналагылоз, зынӡа уҷкәынан, уқәыԥшын. Нас ԥыҭрак анҵы, нас аҭҵаарақәа рацәаны инымҩаԥуго иуҳәеит, уигьы ыҟоуп, аригьы ыҟоуп ҳәа. Иахьа уабанӡазнеихьоу убри аԥсуа динхаҵареи ҳара усҟан ҳадаҳкылаз ҳәа узҿуи, иахьа имҩаԥаҳгои, иабанӡеишьашәало, иабанӡеиԥшу? Ҳәарада, ари азҵаара аганқәа рацәоуп, идууп, аха нас акык-ҩбак схәыцрақәа убри аганахьала. Сара нас Аԥсны иахьа абри азҵаара ҭызҵаауа рыбжьара атеологиатә аҵара змоу соуп. Ари ҳазлацәажәо шәареи сареи азҵаара, уи фольклор мацарала, етнографиа мацарала, ҭоурых мацарала иузымҵо зҵаароуп. Избанзар, убыс мацара уанцалак, амни адәахьтәи аформақәа убоит, аҩнуҵаҟатәи иагәылоу башьа амаӡам. Ааи, агәашьа. Сара агәашьоуп исҭаху. Ани аформақәа урҭ рҽырԥсахоит, иахьа акы ыҟоуп, ҽакы ыҟоуп, аамҭа иара атәы ҟанаҵоит. Аха иахьатәи, иахьа ҳазҭагылоу аамҭазы ихадоу зҵаароуп. Иахьынӡасылшо, саргьы нас иҭысҵаауеит, аха сымч шамыхәогьы збоит, анаҩсангьы иҵегь аус адулатәуп. Избан уи зысҳәо убри ауп. Иахьа иааҟаҳҵо зегьы, аԥсуаа рдинхаҵара аганахьала, мамзаргьы иаҳҳәоит, нас, итрадициоу адинхаҵара ҳәа ус ҳамҳәои, аганахьала ахәҭҳәаақәа даараӡа ирацәоуп. Сара знапы алаку ауаа бзианы издыруеит, аҭҵаара аганахьалагьы иара зыԥсҭазаара нас иныҟәызго, дныхаԥааҩума, дныҳәаҩума, абарҭ зегьы ауаа зегьы здыруеит. Абарҭ иахьа ныхаԥааҩцәагьы, ныҳәаҩцәагьы Аԥсны иҟоу ирҳәо зегьы шәҟәыла ирыҵазоуп. Аԥсуа телехәаԥшра иднарҵазоуп. Уи нас усоуп ишыҟоу, абри шәара ицәырыжәго, иаргьы дахәаԥшуеит, нас иԥсҭазаараҟны ихы ирхәо далагоит. Ари наукала иҭҵааны иахьа иҳамаӡам. Наукала анысҳәо ишықәнаго. Избанзар, иҟоуп аетапқәа рацәаны. Актәи аетап, ҳәарада, нас ҳара аԥсуа жәлар жәытә жәларуп. Ҳара ҳазнысыз амҩа ажәытә жәларқәа знысыз амҩоуп. Аеллинцәа роума, Егьыптаа роума, Сириаа роума, Вавилонаа роума, даҽак роума, аурымаа роума. Абарҭ рызегьы абри азҵаараҿы аеволиуциа ахысит адинхаҵара аганахь. Уи иахьа изаҳауа уамашәа ибозаргьы ҟалап, аха аеволиуциа ҟалашьас иамоу анцәа ихаҵара. Аеволиуциа ыҟоуп анцәа ихаҵараҿы. Избанзар, иҟан апримитивтә формақәа, примитивла знеишьа, аԥсуаа ҳҿгьы иҟан уи. Нас аамҭа цацыԥхьаӡа ажәларқәа, адунеиқәа зегьы азнеит анцәа дшаӡәу, иаӡәу анцәа ихаҵара. Уи еволиуциоуп, уи аӡәгьы мап ацәикӡом. Убри акы азгәасҭар сҭахуп, ҩба иазгәасҭар исҭаху, анаукаҿ иахьа убас иҟоуп, абас еиԥш иҟоу ҳәа, ажәа, этнизированная қьырсианра. Уи иаанаго уиоуп, этнизированное христианство ҳанырҳәо, убас иҟалеит ҳара аԥсуа жәлар 1000 шықәса инареиҳаны ақьырсианра ныҟәаҳгон. Инареиҳаны, шәара шәазхәыц, иахьа аныҳәарҭақәа ртәы ҳҳәон. Ажәытәан, афбатәи, абыжьбатәи, аабатәи, 12-тәи шәышықәсазы инхоз аԥсуаа Афон ианааилакгьы, Лӡаа ианааилакгьы, Мықә ианыҩналалакгьы, ҳара ҳаныҩналалакгьы иахьа ҳхыџхыџуеит иаҳбо аргылара ду. Шәара шәазхәыц, дара ианыҩналоз усҟан аҭыӡҭыхымҭақәа ыҟан, ус амарматашьла ишықәнагаз аныхачаԥақәа ҟаҵаны иҟан, усҟан шаҟа ԥшӡара ацыз шәара шәазхәыц, абни шаҟа игәныркылоз, шаҟа иарныԥшуаз, абри ҳҭоурыхҭҵааҩцәа изхәыцӡом зны-зынла. 1000 шықәса. Уи анаҩсан иааит нас, Византиа аныҟамла, ианԥсыҽха, ҳаргьы ҳаԥсыҽхеит уи аганахьала. Убри анааи аамышьҭахь убыс иҟалеит, ҳара, нас, амырҭаҭра ҳәа, уи ажәа сара уамак схы иасырхәаӡом, аха ус сҳәоит, ус сҳәоит, анцәа рацәа рхаҵара, анцәа рацәа рхаҵара аетап ыҟан. Нас ақьырсианра иаҳзаанагеит иаӡәу анцәа ихаҵара. Уи анаҩсан аԥсылмара анықәнагыла, уигьы ҳзаанагеит иаӡәу анцәа ихаҵара. Аха абарҭ рнаҩсан нас еиҭа ҿыц агьежьра ҟалеит амырҭаҭра ашҟа, аха агьежьра аныҟалоз иҟазҵоз ауаа абни изхысыз аетапқәа зегьы рхы иархәаноуп ишыҟарҵоз. Убри азыҳәаны ҳара иахьа иныҟәаҳго ҳаналацәажәо, иахьа иныҟәаҳго, итрадициоуп ҳәа ҳазхәаԥшуа, ажәытәан аԥсуаа ирымаз ҳәа ҳазхәаԥшуа, ари ҳара уи 2000, 3000 шықәса раԥхьа иныҟәыргаз акәӡам. Ааи, ари иахьа ҳара иҳамоу иалоуп ақьырсианрагьы иатәу, аԥсуа ихәыцрагьы иатәу, аԥсылманрагьы иатәу, еиҿартәаны синкретизм ҳәа ҳазҿу, синкретизм уи ажәа ыҟоуп, религиозный синкретизм ҳәа ҳазҿу, абас иеиҿартәоуп. Уи азыҳәаны, гәыбӷан сырымҭааит, аха аныхаԥааҩцәа роума, аныҳәаҩцәа роума, ақьырсианра амаҵ азызуа роума, даҽаӡә иоума, ари са истәуп ҳәа, иаҳтәуп ҳәа ус аҳәара иашаӡам. Уа иалоу уагәылаԥшны иҟауҵароуп, иалоу уазхәыцны иҟауҵароуп. Уи аҟнынтә сара нас еиҳа хәыҷык иҭбааны иахәаԥшуа, иҭызҵаахьоу иганахьала исҳәар сылшоит, иахьа аԥсуа иныҟәырго, рхатә диноуп ҳәа ирыԥхьаӡо, 60% инареиҳаны уи ақьырсианра ирынаҭаз ауп. 20, 25% аԥсылманра ирынаҭаз ауп. Уи анаҩсан иаанхаз ауп, ҳара иаҳхатәуп ҳәа изхәаԥшны, иаӡәу анцәа иашьапкра иадҳәало аԥсуа традициатә ныҳәарақәагьы адинрагьы. Иҭабуп даараӡа, Абдараҭ, ари азҵаара даара акраҵоит, интересс исымоижьҭеи сгәы иахәоит, уара ухаҭаҟынтә иахьҳаҳаз ари азҵаара даҽаӡәгьы аҭак шизыҟамҵо здыруеит. Даҽа зҵаарак, ҳара ҳафон ҿыц, аԥсуаа ҳафон ҿыц аҿы ара уҟоуп, ирҳәоит, Афон ахгьы кашәаӡом ҳәа, абомбақәагьы каҳаӡом ҳәа. Ишыҟоу шәымбои, нас уи аныҳәарҭақәа араагьы иақәшәахьеит акы. Иашаны. Аибашьраан, ааи, абра, нас, имааӡаӡеит ҳәа сарҳәан. Момо, ҩба ақәшәахьеит, акы абри аргыларҭа наҟ игылоу, убра ахыб нас аԥхасҭа анаҭеит, акы абра уахынҭыҵуа аԥхьаҵәҟьа хәыҷык иласкьаганы, убраагьы икаҳахьеит. Уи зхысҳәаауа иоуп, уи зхысҳәаауа иоуп, анцәа иуаҭәеишьаз ауп. Иҟоуп убас аҭоурых аҟны, аҭоурых аҟынтәгьы издыруеит. Унеины аныҳәарҭаҿы уҽԥхьоукит ҳәа, аныҳәарҭа мацара умыхьчаргьы ҟалоит. Ирацәаӡоуп даараӡа, гәыбӷан сышәымҭан, аха ахьанҭыҵ ицогьы аныҳәарҭақәа шәымбои, аибашьрақәагь шәымбои, саҭамыз, Израил, Палестина, аурысқәа, Украина, агьырҭгьы рызегьы еибашьуа, анҭ џьаама ирымоуп, арҭ ақьырсиан ныҳәарҭа рымоуп, арҭ ақьырсиан ныҳәарҭа рымоуп, арҭгьы ирымоуп, рызегьы, аха иаҳбоит шаҟа ҟәаҟәаса ибганы ауаагьы ақәӡоу. Уи иаанаго уиоуп, уи иаанаго уиоуп, адинхаҵараҟны ани аныҳәарҭа ргылара мацара акәӡам ҵакы змоу. Ҵакы змоу ауаҩԥсы иара ихаҭагьы иҩнуҵаҟа иҟоу иныҳәарҭагьы аҵак дуӡӡа амоуп. Ҳара лассы нас иҳармариоит, иаҳа иаҳзымариоуп, убра сынкыдхалан цәашьык асыркыр, ма џьамаа аҟны снеины, хәашь знык сныҳәар, уаҳагьы аҭахӡам, сыԥсҭазаара зегь маншәалахоит ҳәа ус изыҟалаӡом. Сара Анцәа дхазҵо, нас теологиалагьы зхәыцуа иганахьала исҳәар сылшоит, абзиара, уи аԥса сымацара сакәӡам изҳәо, аԥсуаагьы ирҳәоит, абзиарагьы ацәгьарагьы рышьхәа еивуп, еибакапануеит рҳәоит. Уи ацәгьара ҳаԥсҭазаараҿы иҟан, егьыҟоуп, егьыҟалоит. Абзиарагь ҳаԥсҭазаараҿы иҟан, иҟоуп, егьыҟалоит. Даҽа зҵаароуп, даҽа зҵаароуп уара уздгылоу, уԥсҭазаара аҟны ухы иаурхәо, насгьы адинхаҵараҿы убыс иҟоуп, қьырсианра атәы сҳәозар, сызқәшәалакгьы сыԥсҭазаараҿы, қьырсиан дызқәшәалакгьы, убыс иҳәозароуп, Анцәа иџьшьоуп. Иреиҳаӡоу аҿырԥштәы шәзаазгоит, ацқьа Иоанн ахьҿаҳа дыҟан, нас ихьӡ Аԥсныгьы иадҳәалоуп, ижәдыруеит, Каман ихьӡгьы адҳәалоуп, лӡааныхагьы ихьӡ адҳәалоуп, уи ахәбатәи ашәышықәсазы ауп иԥсҭазаара даналҵыз. Изхысҳәаауа, абри ауаҩԥс иԥсҭазаара цәгьа ҟаимҵаӡацызт. Дхәыҷны дааижьҭеи Анцәа имаҵ иуан. Аҭаацәара даламлаӡеит, иԥсҭазаара зегьы Анцәа идиҵеит. Анаҩсан ажәлар бзиа дырбон. Анаҩсан урым иахагылаз иԥхьеит, иахьа нас усҟан Константинополь уи адунеи зегьы ацентрны иҟан. Убра диԥхьеит, убра дахагылан. Анаҩсан ҩынтә иқәыӡбеит, ҩынтә дхырҵәаны дыршьҭит. Аҵыхәан аџьабаа ирбаны амҩан дыршьит, избанзар, нас ус дыршьыр, ма аимператор хьӡык иоуан, егьиуан азыҳәаны, агәаҟра ихыган дыршьит. Абри ауаҩԥс даныԥсуаз аҽны, даныԥсуаз аҽны аныҳәарҭа дақәшәеит. Убра дахьнеиз убыс иҳәеит, нас иара изиҳәоз ус ауп, «Δόξα τω Θεώ πάντων ένεκεν». Еиҭоугазар, излеиҳәаз абызшәала, Анцәа аџьшьара исҭоит зегь азыҳәан, сыԥсҭазаара иҟаз зегь азыҳәан. Ари сзыӡырҩуа уамашәа ирбар ҟалоит, ари еилкаашьа амамзар, аха Анцәа дхазҵо убыс ауп уаҩԥсы дшыҟоу. Уи азыҳәаны, уи азыҳәаны аныҳәарҭа ԥдыргеит ҳәа, уи Анцәа дхазҵо изыҳәан ҵакы амаӡам, ҳәарада, дазхьаауеит, хьаас ишьҭихуеит. Ашәҟәы ицәыӡт ҳәа уи иара изыҳәан иԥырхагаӡам. Уҩнуҵаҟа иумоу амазара, абыс ауп ишиҳәо Иаса Қьырса, уҩнуҵаҟа иумоу адоуҳатә мазара, уи аӷьычгьы изӷьычуам, иақәлогьы иман дызцом, нырцә ԥсҭазаара унцо, убри амазара заҵәык ауп иуман иуцартә еиԥш Анцәа ду иуиҭо алшара. Агьи зегьы, агьи зегьы иматериалтәу амазара аӡәгьы имгаӡацт, зегьы абра иаанхоит, абри адгьыл аҟны. Абысшәа дызнеиуазшәа збоит саргьы Дырмит Гәлиа абри азҵаараҿы. Изысҳәаз абри азоуп, изысҳәаз абри азоуп, аҩнуҵаҟатәи ацәанырра, аҩнуҵаҟатәи доуҳатә ԥсҭазаара уи лабҿаба иузыбаӡом. Иара, ҳәарада, иахьа иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы, са снаҩсан ара дыртәаны Инна биҿцәажәазҭгьы, избанзар, усҟан данынхоз иҿцәажәоз уи азҵаара рзыҟамҵаӡеит, иуҳәар ҟалаӡомызт. Аха бара бызхәыци, иахьа дынҳадыртәаланы Дырмит Гәлиа абри умҩа анышьҭухыз анцәахаҵара ушԥахәыцуаз, ужәбар исыбҭо азҵаарақәа иреибҭазҭгьы, закәытә бырқьаҭраз иҳамаз, аха аамҭа узыргьежьӡом. Сгәы иахәеит ишахуркәшаз даара, аха уара аҭак ҟауҵеит, абри 25 шықәса раахыс акы саргәаҟуеит, есымша сҿыхацыԥхьаӡа срызхәыцуан, Ԥсҳәа, Ԥсҳәа бзиа избоит цәгьала. уа иҟоуп Аԥсҳәаныха, иудыруеит, аурыс ԥҳәыс лара лыԥсҭазаара далҵхьеит, исалҳәеит, убри ашьха удыруеит изеиԥшроу. Убрантәи, лҳәеит, ауаа ираҳауан есымша ашәабжьы, лҳәеит. Ахаҳәқәа алышәшәан ианҩыз ашәаҳәабжьы гон, лҳәеит. Иҵәыуар ҟалон аҭӡы ҳәа, ацаҟьа ҳәа. Сара есымша схәыцуан, сҿыхызԥхьаӡа, абри Аԥсҳәаныха иӷәӷәоуп ҳәа рҳәоит, абри иахьчазҭгьы, уижьҭеи иҿаҳа дагәан инхама ҳәа, абри есымша гәаҟрас исыман, акахьы сызкылгомызт. Уара иуҳәаз хәыҷык илахьеиқәҵагоуп, аха аҭак ҟауҵеит, иҭабуп убригьы. Уи нас инаҳамацара ҳакәӡам измоу, уи уажә иаҳҳәап, иахьатәи Сҭамбыл, Константинополь аҵыхәтәан нас ианкаҳауаз Аиа Софиа ҳәа ҳазҿу еицырдыруа ныҳәарҭа дуӡӡа. Дара нас ус мифологиак аҳасабала ирымоуп, убра аҵыхәан иҟаз аԥшьаҩцәа убра умашәа аҭыӡқәа аатын, иныҩналан ҭыӡқәа кит, убри аахижьҭеи дара иҟоуп ҳәа. Уи ус еиԥш иҟоу азхәыцрақәа рацәоуп. Ҳәарада, сара анцәа дхазҵо аӡәык иаҳасабала ауаҩԥсы даныԥслак, уи иаанагаӡом иара дыҟаӡам ҳәа. Ҳара ус агәра ҳгоит, абри иԥсоуп, иԥсы акәӡам иҟоу, ихаҿрагьы ыҟоуп. Иҟам, иматериалтәу ауп иҟам, ицәеижьоуп иҟам, аха ихаҿреи, ихәыцреи, иԥси абри зегьы ыҟоуп. Ус анакәха, аԥсуаа ирымоуп, шәара ижәдыруеит, аӡырҩра нанҳәазы. Ауаа рыбжьы анраҳауо, амҩа ахьеихагылоу ианраҳауо, ари зегьы иаанаго уиоуп, ари зегьы иаанаго уиоуп. Лассы ауаҩԥсы иԥсҭазаараҿы ибар илшоит ицахьоу ауаа ирацәаҩны, игәаҟхьоу ауаагьы рацәаҩны. Уажәы ааскьа, амнахьы сахьаҿу скит нас анхәа, убра аус зуаз руаӡәк даасыдгылан ус сеиҳәеит, аҵх агәҭаны, иҳәеит, нас адәахьы сдәылҵыр сҭахын, иҳәеит, аха сшеилаҳәашьа хәыҷык иҽеимызт, саашьан, амаҭәа сшәымҵаӡакәа сахьыҩназ санындәылҵ, иҳәеит, акоридор аҟны санындәылҵ, абас уара ушеилаҳәо еиԥш хаҵак даасԥылан, иҳәеит, абас сирбеит, иҳәеит, абас ҟоумҵан, иқәнаго умаҭәа ушәҵаны удәылҵ ҳәа сеиҳәеит, иҳәеит. Иара исазҳәаз уи нас ауаҩԥсы игәра згоит, уи мцы зҳәо уаҩԥсӡым. Аха ус еиԥш ирацәоуп, Инна, иҟоу. Уажә изхысҳәааз ани Ԥсҳәы азы ишәҳәаз ауп, Ԥсҳәы нас аныха аныҳәарҭаҟны ашәаҳәабжьы уаҳауеит, даҽак уаҳауеит ҳәа. Уи сара агәра згоит. Даҽа зҵаароуп, даҽа зҵаароуп. Избо зегьы абас еиԥш иҟоу, збо зегьы ирбо хынӡа иашоу. Избанзар, жәдыруеит зегьы, ԥшьышықәса раԥхьа Гал асаркьа аҟны анан лсахьа анылан ҳәа еибарыҩуа Аԥсны иҟаз зегьы Урыстәылантәигьы. Сара ара сныха иадыз ауаа аӡәгьы дсымшьӡеит. Аӡәгьы дсымшьӡеит, сҳәеит. Нас исазҵааит. Аамҭа анца, ус рҳәеит, ди, даб, дара ҭырҳәеит, ԥхашьара ҳақәымшәоз иаҳа зегьы ҳаибарыҩны уа ҳцазҭгьы. Сара ус расҳәеит, анан Мариа лныхачаԥа ара ҳаҟны иҟаӡами аныҳәарҭаҿы? Ари амч амаӡами? Уи акы, ҩба, иарбан џьашьахәызаалакгьы, аламбатә рҳәоит аԥсуаа, абри ула иамбацыз, абри аныҟало, иацзароуп ауаҩԥсы иԥсҭазаара аԥсахра. Ани оумашәа ибаны, дшьамхнышәланы, дматанеины, нас ҩымш-хымш анҵлак иҟаиҵаз зегьы неихашҭны дызҿыз иԥсҭазаара иакәым амҩа днықәланы, уи аламбатәӡам, уи џьашьахәыӡам. Аџьашьахәы Анцәа иааиртуа есқьынагьы лҵшәас иамоу акоуп. Ауаҩԥсы даангылан иԥсҭазаара дазхәыцуеит, даҽакалагьы анаҩстәи иԥсҭазаара амҩа даҽакалагьы дықәлоит. Иҭабуп, Абдараҭ, сара игәныскылеит иҟауҵаз алкаа, Дырмит Гәлиа иара ихаҭа дубаӡом, аха дыҟоуп, игәра уганаҵы дыҟоуп, даҳҭахнаҵы дыҟоуп. Валери Бигәаа ҳәа дыҟоуп, аҵарауаҩ, иҭҵаарадырраҿы убас иҩуеит, Агәашьа захьӡу, агәашьа адырсуан акы иаакәыршан амҳара аныҟарҵоз, алабақәа арсны, нас ахыб еизганы иақәыршәны амни агәашьаҿы иҿарҳәон, нас агәашьа аҵырхуан. Уа иҟаӡамызт агәашьа, аха зегьы зкыз агәашьа шакәыз зегьы ирдыруан. Агәашьа аҵхны иргон, убаӡомызт, иара убаӡомызт. Еилыскааит, иҭабуп даараӡа, зегь рыла Анцәа духылаԥшааит, иҭабуп зегь рзыҳәан. Иҭабуп, иҭабуп.